Kä cu Yecu wä dueel, kä cu buɔ̱n rɔ lɛni nyɔk kɛ ben. A cu Yecu kɛnɛ ji̱ kɔaarɛ thil gua̱a̱th mi dee mi̱th kɛ kɛ. Kä mëë ci ciëmani jɛ liŋ, cukɛ wä kɛ ɣöö bikɛ jɛ wä nööŋ, kɛ ɣöö ruac naath i̱, Ci wi̱cdɛ nyuɔ̱ɔ̱n. Cu ji̱ gɔ̱rä tëë bä kä Jɛ-ru-tha-lɛm wee i̱, Ca wut ɛmɛ käp ɛ Bɛl-dhɛ-bul. Kä, Juɔcɛ kuth ti jiäk raar kɛ buɔ̱m kua̱r kuthni jiäkni. Kä cu Yecu kɛ cɔl, kä cuɛ ruac kɛ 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 cäätni i̱, Dee Cɛy-tan tuɔ̱k raar i̱di? Kä mi ci kuäär rɔ da̱a̱k kärɔa a bɛ te tɛr, ɛn kuäär ɛmɔ cɛ dee cuɔ̱ŋ. Kä mi ci gɔl rɔ da̱a̱k a tëë gɛm kärɔa, ɛn gɔl ɛmɔ cä rɔ dee luäŋ kɛ cuɔ̱ŋ. Kä mi ci Cɛy-tan gaak kärɔadɛ kä cɛ rɔ da̱a̱k, cɛ dee cuɔ̱ŋ, dee rac jɛn guutdɛ. Thilɛ ram mi dee coth dueel ram mi bumbum a bɛ nyin kɛ wä ka̱n. Ani mi cɛ ram in bumbum kɔŋ yan kɛ nhiam, kɛ kɔrɛ dee rɔ dueel ɛ kulɛ pɛc. Ɛ puc ɣän la̱rä jɛ yɛ, ba naath pa̱l dueerkiɛn diaal kɛnɛ tin jiäk tin ci kɛn kɛ la̱t kä Kuoth. Kä ca ram mi kueth Yiëë in Gɔaa Rɛl Rɔ bi mät pälikä, duundɛ ɣöö cɛ duer kɛ duer mi thil pek. Cu Yecu nɔmɔ lar kɛ ɣöö cikɛ jɛ lar i̱, Tëëkɛ yiëë mi jiääk. Cu man Yecu kɛnɛ gaatmani ben, kä cukɛ cuɔ̱ŋ raar, cukɛ jɛ jäk kä raan mi cu jɛ cɔl. Kä te buɔ̱n nath mi di̱i̱t nyuurä gekädɛ. Cukɛ jɛ jiök i̱, Nɛnɛ muɔɔr kɛnɛ gaat muɔɔr a raar, görkɛ ji̱. Kä cuɛ kɛ loc i̱, Ɛŋa la maarɔ, kä kɛ ŋaani la gaat maarä tɔ? Kä min guicɛ nɛy ti te gekädɛ, cuɛ wee i̱, Nɛnɛ jɛ, nɛy ti̱ti̱ kɛ kɛn maar kɛnɛ gaat maari. Ram mi lät ni ruac Kuɔth ɔ, ɛ jɛn dämaar, kä ɛ nyimaar, kä ɛ maar.